Nyob zoo nawb tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj tsoom ywg. Hnub no kuv yuav coj peb rov qab los mus paub txog los yog los mus tham txog ib hau tshuaj na. Tsob suab no, tsob suab no tej zaum nej yuav pom, ib txhia kuj yuav pom, ib txhia kuj yuav tsis tau pom. Tsob suab no los kuv kuj tsis paub npe hais tias yog tsob suab dab tsi thiab na. Tab sis nws yog yam suab no nws nyob rau ntawm tej pob zeb pob tsuas na, nyob saum tej ntoo tej los yeej muaj. Tej ntoo no, tej tsob ntoo no los nws yeej muaj na. Suab no nws yog ib hau tshuaj na. Yog yus tsis paub no ces yus pom nyob tej ces yus xav tias twb yog suab xwb yom. Tab sis yog yus paub no ces nws yog ib hau tshuaj na. Nej saib kom zoo, coj peb los saib zoo hais tias tsob suab nws muaj qhov txawv li cas yom. Cov no na, cov no yog nws cov nplooj laus yom, nws cov nplooj ntev, nws yog nws cov nplooj thiab cov no. Ces nws los hauv paus no no ces nws tuaj ib daim nplooj, nws tuaj ib co nplooj na, nws ua ib daim nplooj nws qhwv li no na. Ntawm no nws yeej tsis ntev na, nws yeej ntev li no xwb, nws tsuas ntev li no xwb. Ces nws cov nplooj ntev ces nws yog cov zoo li no lawm. Ces cov no ces yog cov qhwv nws hauv paus yom, cov no yog cov nplooj ntev, cov nplooj ntev zoo li no. Ces tus kav los nws kuj zoo li no thiab. Ib tug kav no rau, tab sis nws tuaj cov kav ntev no tuaj saum no ces nws mam li tuaj ib co nplooj tuaj mus qhwv na. Cov nplooj no yog nws ua ib daim ib daim na, ua ib daim zoo li daim siab na. Nej saib yom, zoo ib yam daim siab tuaj mus qhwv hauv paus no, nws tuaj li ib tsob nws tuaj li plaub tsib daim plaub tsib daim tej ntawd qhwv rau. Ces nws qhwv rau hauv paus na, ces lub caij ntuj qhuav no ces nws yuav tuag na, nws yuav tuag li cov pem no tas lawm yom. Ces lub caij ntuj nag nws hlav ntsuab ntsuab, tab sis tam sim no twb tawm rau lub caij 11 12 hlis ntuj no tuaj ces nws twb pib tuag na, pib daj lawm. Zoo li cov pem tej no nws twb tuag thiab yom, nws twb pib tuag tag lawm. Ces tshuav li tej qho no nws kuj tseem ntsuab ntsuab thiab. Ces cov no ces yog ib co tshuaj na, ib hau tshuaj. Yog tias leej twg muaj tus kab mob siab na, mob ntsws mob siab na, ces muab coj mus rhaub haus na nws zoo na. Coj mus rhaub haus nws zoo. Cia li muab luaj paus xwb coj mus rhaub na, luaj paus nws kuj tuaj luaj paus no thiab, luaj paus kuj zoo yam paus suab tuaj tuaj plaub thiab. Ces leej twg muaj tus kab mob siab, mob ntsws tej, ces lawv hu tias, Nplog lawv hu tias tus kab mob lawv tias vais las tap B pom, tap A pom no yom. Ces muab coj mus rhaub haus na. Leej twg nyiam nyiam haus dej haus cawv haus npias muaj tus kab mob siab, yog mob ntsws tej no ces muab coj mus rhaub haus na. Muab coj mus rhaub haus. Muab qhia rau peb ib tsoom niam tsoom txiv rau tsoom phooj tsoom ywg, leej twg ho tsis muaj mob los kuj cia li yom, leej twg ho muaj mob los kuj ho muab coj mus sib rhaub haus thiab, tej zaum tej tug roj ntxha ntxim kuj yuav zoo thiab. Rau qhov tias nim no ces kab mob ces ntau tsav ntau yam, yus muaj mob li cas los muaj. Yog thaum yus muaj mob lawm ces yuav mus nrhiav tshuaj, yuav mus yuav tshuaj tom tej tab laj qhov txhia qhov chaw ib tshuaj ib puas yam tsav los yog leej twg qhia ces yuav tsum muab tas thiab. Tab sis yam yus paub los paub, yam yus tsis paub los yus kuj tseem xav tshawb nrhiav tias puas muaj lwm cov thiab, haus tag cov no tsis zoo ho tseem muaj lwm cov thiab. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj los mus qhia hau tshuaj no na. Hau tshuaj no vim qhov tias kuv ntseeg tau hais tias nws yog leej twg coj mus haus tej zaum yuav tsum zoo xwb, vim qhov tias nws tau hais tias nws zoo no yom, nws yeej muaj qhov txawv tshaj na. Nws muaj qhov txawv thiab nws yeej thooj thooj yam yus lub siab yom, nws ua ib daim los mus qhwv tuaj, yog nplooj los mus qhwv luaj paus na. Zoo li yus tib neeg lub siab no los nws yeej ua ib daim no yom, nws ua ob nplais peb nplais tej nws mus qhwv, los mus qhwv rau yus lub plab los qhwv ntawm yus sab plab ntawd ib sab siab ntawd yom. Nws yeej qhwv li ntawd na, lub siab no mas nws yuav tsum yog qhwv li no, nws ua daim nplooj, ua ib nplooj siab li no nws muab qhwv rau tej plab tej hnyuv los qhwv rau hauv thiab. Qhov no los nws ua ib daim nplooj, nws twb muaj nws cov nplooj saum no lawm tab sis nws tseem ua ib daim los mus qhwv lub support li hauv no thiab yom. Qhov no ces nco tau tias yog nej muaj mob li cas no los ho muab coj mus sim rhaub haus thiab, yog tias leej twg mob tus kab mob siab no coj mus rhaub haus na. Rhaub haus thiab tej zaum yog tus uas nim no ntxim tej zaum yuav zoo thiab. Lawv tias ua neeg nyob ces ib leeg muaj ib tug mob tab sis nyias muaj nyias haus tshuaj cawm na. Nyias muaj nyias haus tshuaj cawm ces twg tsis muaj mob los kuj cia li, muaj mob no los ho coj mus sim rhaub haus thiab. Ho yus ho tsis muaj mob no los yus ho tsis txhob tias tej no tsis zoo lam dag xwb yom, tej no nws yog tshuaj yom, no tias tshuaj no ces haus tshuaj, tshuaj no tshuaj tiag. Yog yus tsis muaj mob ces yus xav tias yog ntshe lam dag xwb. Tab sis yog tias thaum tus ho muaj mob lawm no ces leej twg mob lawm no ces yeej xav tshawb nrhiav thiab xav paub thiab xav kom muaj tus qhia thiab. Yog ntawd no kuv thiaj muab coj mus piav muab coj los qhia rau peb me ntsis li no na. Leej twg ho muaj mob no ces ho coj mus sim rhaub haus seb puas zoo. Yog tias nej ho coj mus rhaub haus ho zoo li cas no los ho sau ntaub sau ntawv rau kuv thiab yom, peb ho sib cog kawm los sib cog tshawb fawb sib cog qhia lawm yav tom ntej thiab. Ces yam twg zoo no ces peb muab cov sib qhuab qhia rau peb ib tsoom Hmoob, es kom peb muaj mob muaj nkeeg los kom muaj haus tshuaj coj los mus kho thiab yam ua neeg nyob no ces ib leeg yeej muaj ib tug kab mob na. Ces hnub no kuv muab cov no tham qhia me me no rau peb tau kawm thiab paub ua ke yom. Thaum tsaug ntau na, nej ho tau noog kuv video yog kuv cov kuv qhia qhia tshuaj no, thov nej ho pab kod like kod share kod tiv tam rau kuv thiab, muaj tej yam dab tsi zoo los kuv yuav muab coj los tham qhia rau peb mloog yav tom ntej thiab na. Es thov ua tsaug ntau.